Nā, kua oti i te whānau tuari he oro whakaari te tuhi ko Whakapau Pakihi te ingoa, kei te hono mai tētahi o ngā kaituhi ki tā tātou hōtaka i āianei. Tēnei o ngā wahine ātaahua Ani Piki Tuari, e hoa, mihi atu ana ki a koe, kei te pēhea koe? Oh, kia ora taku tungāne, kei te ora rawa atu. Ora rawa atu, oh, me tēnā menemene e whakataetae ana ki te hirahiratanga o Tama-nui-te-rā. E mihi ana ki a koe e te tuahine. E hoa, kua āhua roa i te putanga o tēnei oro whakaari nei, kōrerohia mai ngā āhuatanga o Whakapau Pakihi. Ā, i tērā wā, o haere ake nei rānei. Ngā mea e rua, ngā mea e rua. Ā, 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 kua, kua, kua ono tau mātou ko aku tungāne e whakawhanake ana i tērā whakaari, ā, ka mutu, ā, i tērā tau i waimarie mātou i te Manatū Taonga, ā, kia riro i tētahi punua pūtea āhua nui nei, ā, ki te whakatū i tētahi whakaari whakawhanake, nē, he development. Ā, ana, i tū i te ahurei toi o Te Tairāwhiti i te marama o Oketopa, Tōna rua wiki me ngā wānanga e rima ki taku tira whakaari, ki te ako i ngā waiata, i ngā kōrero, otirā i ngā mahi kanikani, i ngā mahi haka hoki. I āhua ono marama ki taku tīma auaha nei te, ngā kaiwhakahoahoa. Ā, ērā āhuatanga katoa. Ā, i te mutunga iho, i maumahara ahau he aha i kore ai au e paku rata ki te tū hei kaihautu, hoi anō, ā, i ora, i ora te, te hau kāinga, ā, i tērā whakaari, me tō mātou ko aku tungāne tino whakapono nui, ā, he hua nui tō tēnei kaupapa mā tātou tamariki mokopuna, nā te mea he reanga tēnā e tupu ana i te reo Māori, ā, kāore rātou i te hunga mārama ki te reo Pākehā. Nā reira, ā, oh, haere, haere koe Tungāne, haha. Te, te, te tira whakaari nei, i kōrero koe mō te tira whakaari, ko wai mā kei roto i te tira whakaari? Ko wai ngā kaiwaiata, ngā kaiwhakaari, ngā kaihaka, Ngā aha rānei, wai ake rānei kei roto i te tira whakaari e kōrerohia nei, te tira whakaari e hāpai ana i tēnei kaupapa? A 19 ngā kai whakaari, kai haka rānei ki roto i tā mātou kapa whakaari, ngā amo, i kīia he amorangi, ā, ka mutu nō ngā pito katoa, engari i āhua waimarie mātou nā te mea Rātou katoa he, he hononga whakapapa ki Te Tai Rāwhiti. Ā, engari i te mutunga iho i whai mātou, ā, kia, oh, me, me pēnei taku kōrero, ko te whāinga matua o, o tā mātou kaupapa, kia kite, kia mārama, kia mōhio hoki tātou te Māori, he Māori tēnā whakaari, he Māori hoki te titiro atu. Nā reira, Ā, i tīkina atu e au a taku whanaunga a Rutene Spooner hei kaihautu, oh, hei kai, ā, hei, hei ringatohu. Taku, taku taina a Sophie Williams nō Te Arawa hei, ā, kaiwhakarite kanikani, oh, me te kounga hoki o te tokorua rā, nā te mea rāua tahi, te pūtaketanga o rātou, o rāua pūkenga, he kapa haka. Mm. Ana, kua āpiti atu ki tēnā, ā, ō rāua pūkenga ki roto i te ao kanikani, ki roto i te ao whakaari anō hoki. Nā reira, āe, i, i whakakotahi mai te tokorua rā, ā, kia ārahi i te tira whakaari 19 nei, tōna 160 tāngata i haramai ki te whakamātau kia uru atu ki te kaupapa, ā, i te mutunga iho, ā, 19 noa iho ngā tāngata i uru atu. Mm. Mm. Nō reira, i kī koe, kua tino angitū te whakaari nei i roto o Aotearoa nei, i ēnei tau e ono nei e haere ana i te mata o te whenua. Kei konā te whakaaro e hoa kia kawea ki tāwāhi ka mutu, e kī ana koe 19 kei roto i te tira i tēnei wā nei, ākene pea me 20, ana ko au te tangata 20 ka uru ki te kapa. Nau mai, Tungāns, nau mai! Mēnā e haere ana koutou ki tāwāhi, ā, ko au tēnā. Engari koina te whakaaro, koina te hiahia kia kawea ki, ki tāwāhi? Āe, āe rawa atu, nē. Ko, ko te wawata nui kia tīmata, kia huri ki konei, ki Aotearoa tonu, ā, kātahi, ka rua kia puta atu ki tāwāhi. Ko te mate nui, ko te mate, ko te mate nui i ngā wā katoa, ko te pūtea, nē. Ā, i kotahi miriona tāra ki te whakatū i te whakaari whakawhanake i Tūranga, E whakapae ana mātou ka 10 miriona tāra kia puta i Aotearoa nei. Ā, nā reira, koira te wāhi ki a au i tēnei wā, he kimi i te 10 miriona tāra i ngā atua. ā, e, e tū ai anō tēnei kaupapa. Mm. Mm. Well, me kimi koe i tētahi tangata tino whai rawa, rawa atu nei, me mārena koe i tērā tangata, ana, kei a ia te pūtea, eh, hei tuku i a koutou ki tāwāhi me tēnei whakaari a koutou, a tātou katoa ki tāwāhi. Ana, koina te rautaki. Tērā pea ko tētahi o ō hoa tungāne. Mihi nui atu ana ki a koe e te tuahine a Ani Piki, kua tino piki te wairua me te mākoakoatanga o te karere i a koe i tēnei ahiahi nō reira mihi nui atu ana ki a koe kia haumaru koe i runga i te huarahi ki Te Tai Rāwhiti. E mōhio ana au kei te haere koe ki te mātakitaki i ngā tamararo, nō reira kia pai te haere e hoa, mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe tungāns.